ka report ding ahi. Hona, Nu Sangkim, thupuan hun hung intin, pâkna la, Tangvalpa Minlun, palina, Nungak Kaithianlei, thawlawm latu Upa J S Kailal, thugentu Reverend S L Minlun Leisial, kipak thugenna, hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang. Zia chu tuni tâk ah kimat ding dan uh ahi. Tu'hin i hun bul i patna ding un hun honna, pauchamna i neipi ding Nu Sangkim a hun i va pe ngal tau ahi. Pauchap zing ti. Masa zang in a, ka ma veipuitu danglam ngailo ka Pathian Lalpa, nang in tuni a chawlni thiangtho lopi takte haw sungnate Lalpa, nang in chate nikhuate haw hung mang in Lalpa, nang in ka hunte haw mang zo thei ah nitâk hun phate haw Lalpa mu thei kit ah, Pentecost ni tite haw Lalpa nang in mang kit thei ding ah Lalpa, nang in la kochuam mipite mi zate haw hi la thu leh la kipawlkhawm ding ah nangma lei puikhawm tâk ziakin hun pha ei pitu Lalpa, la kiang kipâk thu ka hung tun kit ahi. Lalpa, ka hunte haw hi ka masang ate hin la chanchinpha gen dingte, nang la pâkna la sa dingte, Bible châng sim dingte haw zosia nangma'n a lungthimte haw matchâkpi ka, a thu hing gen ding tu ngei leh Lalpa, nang in tamtak na matsai mal a tu'hin tâk hun ah keima kochuam ah nangma'n a thak tak a hung mang thak a, aw nangma'n ngaithatu dawkan ah kichute hinle Lalpa, la thu hing kigente haw hi Lalpa nang in lawk tak leh Lalpa nang in tai tak a pelpi chiat thei ngei dingin nangma'n ka hunteu a bul lei patpi ta a tawp ding la thagau nei thuam ah ei hung pi dingin ti, thisan ei tandoktu ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. La pute khan la hung hawl unla, la pani sa i tiu in, zia leh hun a ban a chia tha dingin, hun la pute la pani hawl unla, sa ding ahi ma. La temple a chansak in, a sung ah hin aw ka Lalpa, kumtuang in hung chêng zing in, la umna chu, la umna chu kumtuang kipâkna la ding. La umna chu, la umna chu ding. Aw pat bek bek kimu le hi. Khawvel hoina zosia sâng in, a leza in la hoi zaw. Hung kipiak a, kiang a chêng dingin, hung kipiak a, hung kipiak a. Nangma kiang a chêng dingin, aw lipthan ka gitlona hi. Ka thagau hi hukdam in, e thi mau hi. Hung leng in zing sawlak si, la hung vâk le, la hung vâk le. Ka dam hun mu leng, khawvel hoina zosia sâng in, a le za in la hoi zaw. Hung kipiang ka, hung kipiang ka. Nangma kiang ah chêng dingin hung kipiang ka, hung kipiang ka. Nangma kiang ah chêng dingin Olive thân ka gitlona hi. Ka thagau hi hukdam in, ka chim ta e, thim a um hi. Hung leng in zingsawl âksi, la hung vâk le, la hung vâk le. Ka lungthim kipâk ta'n a, la hung vâk le, la hung vâk le. Ka lungthim kipâk ta'n a, Hung kik inla nam chitin zosia'n, kumtuang pilgâl lampi a mansua tau. Hung puidok kik in, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit inla, la theina lopi. Thagau hung sêm in, thina huaisia thuak a la tatsate, khawvel pâkzu chawp a muangte hi nang in pui inla, kumtuang gal gam lalna lam helote hi lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kâng thing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, Thagau Thiangtho zainêm hung leng inla, hukdam a ngai ui la cha mangte'n, a kumtuang hinnau lampi helo a, mangthai dingte hi lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kâng thing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, a ngil sawt talo thing a la thopna, a lunggil u sual thim sun vâk in, a kipâknau lei pâkcha kimsak in, la pui theina ding lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo thagau thiang dingin meikuang gual in thagau hung sêm in. Thina huaisia thu ka la tatsate, khawvel pâkzu chawp a muangte hi nang in pui inla, kumtuang gam lalna lam helote hi lungzinna lungngaina hi vâk dingin hun chawi kit inla, theina lopi, gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in thagau hung sêm in. Thagau thiangtho zainêm hung leng inla, hukdam a ngai ui la cha mangte, a kumtuang hinnau lampi helo a mangthai dingte hi lungzinna lungngaina hi vâk dingin hun chawi kit inla, theina lopi, gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in thagau hung sêm in. A ngil sawt talu thing a la thopna, a lunggil u sual thim sun vâk in, a kipâknau lei pâkcha kimsak in, pui theina lungzinna lungngaina hi vâk dingin hun chawi kit inla, theina lopi, gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in thagau hung sêm in. Pâkna la i sak uh chu chan chun a la chawl phot chun a ban in chia suk ding, kochuam sung ah kihetsak ding um ahileh, hetsakna ding hun vak hung hi ti ve. Kei hung dingin ka tin, zingkâl a ka la puan tâk gual a khan zing a beam sung ding a kiti. Zia khan mipite, kochuamte chial sâng intin khanglaite kha a kirequest a, khanglaite khan a mi a chi a kuan thei di cheng kha a list ei hung piau a, ziate kha hung sindok ing ka tin, zia ban kit ah chun building board ah member zosia kha le pangkim teitei dingin kichial a, zia building board ah pang, building boardte le a bawn hung sim ka tin, khanglaite le a min hung sim tha ing ka, zing a kuan dingte hi. Building boardte, K. Johnlal, Dampu, Joipu, H. Dampi, Thansâng, Damsiamlian, Bawipu Malsawm, David Lamthiansâng, Kailemmang, Thangmalsawm, Songvel, Lianlalsiam, Lamlalson, Lamzolian, Lammuanlal, Lamzosep, Lamkhanlian, Lamminlun, i cheng chu building board ahiu a. Khanglaite a pat a, a kihetsak a, amau'n a kuan thei dingte a list ei hung piakteu hung gen lang kit ing ka. Lianmuansâng, Th. Malsawm, Pau Malsawm, Thanggolun, Edwin, Pauminlun, Lamzarzo, Pausonlian, Lallemsiam, Paulemthang, Lamsânglian, Lammuansiam, Thanggomang, Lammalsawm, Lam Joseph, Irene, Tingdoiniang, Hatmalsawm, Taithiannei, Bawilian, zia cheng chu ahiu a, zing a sat sun, bim sun ding a kiti, zia bim sunna khan mipi, nu leh pate, i nasep, tu hi nasep hun lai tak, tuilo nasep tawh kiton a, i buai lai tak ahi tawh kiton a khan mipi chawbuai sâng in kiti a, khanglaite tawh building boardte kithua a, kisung zo nan a ti ziak khan i cheng ahin, cheng a min list sung cheng hi a la het chiat ding uh i gingcha, zing in thawlawm kuan dingin kisa chiat leng ti i va kihil sawn nuam a, zia ban kit ah chun, in a um ah, in a bangma hilo tho tho, ka min panglo chu kikuan da in ti le um diak lo in, in a bangma hilo ah maw um tho tho ding i hi tho tho ahile le chu kuan thei tho ding ahi ti kha le ka va kiam nop ti a, cheng chu hi ka kipâk hi. Tu'hin a ban a chia kit hitin, naupang lam ah ginna thutiam Bible châng gen di a um ahi chun, a neu pat a lian pen in hung zo thei dingin tun amau hun i va pe tau ahi. Sam number 86, châng 5 pat châng 7 chan. Aw Lalpa, nang chu la pha'n, ngaidam pei a ko tapote chung ah ngilneina hau la hi ngal a. Aw Lalpa, ka pauchapna hin, Aw Lalpa, ka pauchapna hin la bil hun daw in, la bil hun daw in, lungsiat in ka nina aw hi a la ngaitha'n, lungkham nin, lungkham nin, lungkham nin hung ko in ka tin, nang in ei dawnhu ding la hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 91, châng 1 apat châng 2 chan. Nang chungnungpenpa bitna mun a chêng ah, lim nuai ah um zingte chun Lalpa kiang ah chun, Ka kiumbitna leh ka Pathian ka mung chu la hi, ti'n la. Lalpa lopina chang ta. Sam number 127, châng 3 leh châng 4. Chate hi Lalpa kipat i gochan i hiu a, gil a ga kipâkman ahiu. Vanglai tak chapate hi mi hat khut ah thalchang umte gual chu ahiu. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung 5 châng 1. A thupi: Thiamchanna ga chu. Ziaziakchun, ginna ziak ah thiamchang a um in, i Lalpau Jesu Khrista jal in Pathian tawh kicham in i um tau hi. Lalpa lopina chang ta hen. Kolosa bung 4 châng 6. Mitin bang gual a dawnhu chiat ding em ti la het theina ding un, a kam a thu pawt chule chi gual a hepina pang zing ta hen. Lalpa lopina chang ta hen. Mathai bung 28 châng 20. La kiang ua thu ka piak zosia hi zawm dingin zilsak un. Kumkhua'n khawvel tawp tiang in la kiang ua um zing ding ka hi ti he zing un, a ti. Lalpa lopina chang ta. Isai bung 49 chang 1, a thupi: Pathian suakpa nasep. Tuisuagiat pang ah mite haw, ngai unla, gamla tak ah namtinte haw, a la ngai tiam un. Ka piangdaw ma'n Lalpa'n ei la ko ta'n, ka nu sul ah ka um lai kipat in ka min a la phuak zo tai. Lalpa lopina chang ta hen. Ephesa bung 6 chang 11. Diabol tawh kidona chu la zo theina ding un Pathian gâlvan bukim kivan tau un. Lalpa lopina chang ta hen. Luka bung 6 chang 19, a thilhitheina pawt ziakin a sukkhâk taphot a dam un, mi tin in ama chu khoikhâk chiat a bu tau. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 14 chang 27, a thupi: Thagau Thiangtho piak tiamna. Thamuanna ka nutsia piak la hiu, keima thamuanna ngei chu ka hun piak la hiu. Khawvel in a hun piak gual in ka hun pe puai. La lungthim uh lunggam ki hen la, lau le lau dik ki hen. Lalpa lopina chang ta hen. Ama'n a chia suk kit hitin, tu'hin pâkna la ei sakpiak ding tangvalpa Minlun, ama'n pâkna la ei sakpiak sun a sal lamte khan thawlawm hung lâk khawmpiak leu phan e, a lantu ding Upa J.S. Kailal, la samitu hung pe ngal tai ti. Israel nam mite lungdong a um lai chun, Pakai â ding ah hangsan zep phat chun, laigil ka chanu chang khat a nei sun chu, Pakai â ding a na phal ta. Amon mite gâlhang masang a zong, sakei hang bang a hangsan zep phat chun, i mai dong khut a chanu âng chun, zaitha nêm in a na kap ta. Aw he Pa, na lung ahile, phat chawm khat pe aw, ka tui dawn nai pua, ka do tang ka te, phat chawm khat pe aw, ka khanghoi lai pa, ka mang tang ka te. Zeptha khankhua ning dan chu ka ngaitua le, lunggel sâng intin, lai dip tap inte, nampi khankhua ning, a chanu khankhua ding, gil nan hin lai pul do inte. Aw he Pa, na lung ahile, phat chawm khat pe aw, ka tui dawn nai pua, ka do tang ka te, phat chawm khat pe aw, a khan hoi lai pha, ka mang tang ka te. Ka deng chan, nang in ka lungna sung ahi ta, Pakai ding a ka kap hetsa ni kit chu, nung hei kit thei ka hi ta puai. Ahile, he pa, chutia Pakai ding a kap hetsa ka hi ta le, ka kam sung sua bang chun nei bawl ta. A pa kitêkna a na hi ta ve le aw, in mai dong kut a lamto talo dia, in la kitêkna pel theilo thupisa chu, mualsaw dingin a kiphal tai. Aw he pa, na lung ahile, phat cham khat pe aw, ka tui dawn nai puai, ka do tang ka te, phat cham khat pe aw, ka khan hoi lai pha, ka mang tang ka te, phat cham khat pe aw, ka khan hoi lai pha, ka mang tang ka te. Lalpa lopina chang ta. Pathian ma kuan in pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuni la thawkit ni lopi tak mai ahi maban ah, nungzuite Jerusalem ah Lalpa, khawpawt lo ah la um ua, nangma'n la tiam Thagau Thiangtho ngâk ah la um uh. Tuni a tun ni champha lei puitung kit ziakin la min chawihoi in la kiang kipâk thu ka hung gen masa ahi. Tuni hin Lalpa, zia ni lopi tak mai ah nangma be ding ah ka hung taikhawmnau ah, nang in la malsawmna ka donteu lak ah kipat ka phal dan danteu la gam kêkletna ding ah chawi thei ding ah ka lungthim ua thu la gen ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen kit hi. Tun tak hin Lalpa, thawlawm zat chuam chuam a hung kichawikhawm a, hun thaite le la pulpit in chawi in a hung um kit a, Lalpa, zia hi nang in a hung chawitute leh a hun a lo neitute nang in a nei nâk laiteu a susia thei lak ah etkol piak ah, ga tamtak sua thei dingin nang in venbit piak dingin la venbitna ka hung dot piak ahi. Tun tak ka hung chawikhawmtute zosia, Lalpa, nang in ka nei bâl uh hilo, ka nei lak ua kipat ah ka lâkdawna sakhau uh hi um talo ding ahi. Himaleh la malsawmna'n nang in delzui ah sukdim piak kit ah, a tam zaw sêm thawdok thei ding ah la van hausakna malsawm dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Tun tak ka hung kichawikhawm sum leh paite haw, hun thaite haw, e Lalpa, la gam kêkletna panmun poimaw tak ah mat ahi theina ding ah nang in ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu Khrista min ka hung lân ahi. Amen. Tun a ban a chia kit hitin, pâkna la ei sak piak dingin nungâk Taithiannei ama a hung mang dingin ka ngal tau ahi. ngai ui, Thagau Thiangtho ei kai in, chung van Kanaan tun tiang in awl awl in ei pui zel in. Vakhu gual zaidam nunnem, ka lungthim u lua dim in, hindan hoi Lal Khrista hin hoi tak kha nisin in ei zilsak in. Thagau Thiangtho thamuantu, zilsaktu, nunnem pen chu, thiangthona, sual zaw theina ei petu, van tun tiang in ei pui in. Vakhu gual zaidam nunnem, ka lungthim u lua dim in, hindan hoi Lal Khrista hin hoi tak kha nisin in ei zilsak in. Aw van hui, hung leng inla, sual sûmpi zing mut thiang in, kochuamte ei hi hal thak kit inla, sual do ga zo ngei ing ka. Vakhu gual zaidam nunnem, ka lungthim u lua dim in, hindan hoi Lal Khrista hin hoi tak kha nisin in ei zilsak in. Hindan hoi Lal Khrista hin hoi tak kha nisin in ei zilsak in. Lalpa lopina chang ta hen. A ban ah a chia suk kit hitin thugentu, thugenna hun mang di ta, thugentu i hotupa a hun a doi bang tak a mang dingin ama hun i pe tau ahi. Nitâk pha. Pathian in nitâk pha ei musak kit a, ama chawihoi thei ding, ahiloleh ama thute haw kipawlkhawm kit thei ding a hun pha ei piak ziakin, Pathian a masa'n lopina chawihoina ka pia. Ka lung a dam a, kochuamte Pathian umpina leh malsawmna i chang u. La Pathian chawihoi thei, aw hoi tak tak bangzat hem i um u. Malsawmna thupi tak ahi. La sak thiamte la sak i ngai phat leh la sak thiam a kinuam a, thugen thiamte thugen ngai phat leh thugen thiam i nuam zel a. Kochuam ah la sa thiam um hi malsawmna thupi tak ahi. El Shaddai kochuam khu le nupi la, Pathian pâkna la sa thei khu pali, pathum pali lam a um u. i khun nungak khat in a vak be a, female voice tiu a, i chu program zosia hun a pang thei u, lasa pani tiang bang hi um ding thei in a um a. I chu kochuam â ding a nuam ma ma zing a, Pathian biakna nuam tak khat ahi. La lam hi a hung i hung tâksap ahile le a kihul a ma, pauchapna lam i tâksap le le a kihul a. I chu a leng a kha Pathian biakna ahi. I chun la Pathian biakna lam a le kochuamte malsawmna i vak don u, thilpiak a chuam chuam ka sak theina, a hoina Lalpa'n ei pia. Zia piakte haw chu Pathian lopina dia vak mang thei umte haw hi lungdam um ka sa. Pathian pâkna la zingkâl hita le nitâk lam a satute haw zosia chung in le kipâk thu ka gen a. Lalpa chawihoina theitawp sua pan la zel dingin Pathian min in ka hun chial a. Ei ngailo khat ngai ah, kâna vêl ah ahiloleh gawlpek zen a la sak sâng in, ei ngaitu, ei hepitu i Pathian chawihoina'n awte kisua leh ma, ei ngailo khat ngai a la vak sak a, zan khawvak guitar pêk ah mun khat ah um zing haw chu, ei lei la bawlsa hi, a kânat lo dan nan, kikap kithase deu la piang piang la kiphuak, kei le la tampi lo zawl la ka phuak a, phatchuamna umlo dan, mitthi kiseng seng kâna lo. I sâng ah chu ei hepitu i Pathian chawihoina ah i awte, i theinate suaksak kha, a hun kha a nu a hoi ma ma. Malsawmna kidong a, mi le kipâk u. I gual chu hi, zawl la sa, Pathian la sa ti kha le lo in, thiangtho tak ah Pathian chawihoina la sa zing thei dingin kisa le hin ti hile ka vak gen belap ahi. I ban ah chun upa lamte, i upate haw, thagau lam ah i puitute haw'n lung kihong tak ah Pathian a hun chawihoi phat u leh a nuam a maw. Mipi â ding ah le a nuam ahi. Pastorte, upate haw kha a hung khip bik bek u, a hung kihol lo ahileh chu nuam ngailo ahi. Ziak ah chun kochuam ah le revival tung hen, kochuam mite'n thagau lam malsawmna dong hen la, hung kiphal u hen, hung kihong u hen la, hung kitham u hen i ti leh chu, thagau lam puitute kha, zia kha hung kipat ahileh hung kiphel ta sek ahi. La châng vêl gen ahileh ti, la châng gen nu et zing leh chu limna um theilo ahi. Kochuam khenkhat ah um sek ahi chu, ei kochuam ah um hilo in maw. La hung sak i lak ah leh Pathian pâkna aw lopi pen ei sanna'n aw Calvary tâng ti ve a lo leh, la Pathian pâkna la kochuamte'n hung sa, hung nuam, Pathian pawlna, Pathian Thagau Thiangtho pawlna chang ah la châng gente khan le nuamsa a mi a, a spirit a thagau khat um chu, i kha hung vêl gen u leh zia lam ah pat ahi. A la en, upate bang in, la châng gente kha vak et leh gen ngam kit talo um ei. Hi kha hilo ah, a puitute ma ma hung kiphal phat leh kochuam kha halthakna hem, revival i ti kha le um sek ahi ma. I kochuam hi nuam ka sa, i upate haw, i kochuam puitute haw le fel u. Lalpa'n ei umpi zel intin, biakin, ka lungthim ah zingkâl ah khan naupangte tam a, nitâk hileh mi bang gual i dok ka ti, tun tak le i dim tho kit a, biakin thak i hung sak zaw phat leh le i dim ding uh ahi. Biakin hung kailote hi buaina nei ahilo ahileh, a kailo hi kua hem het a, a kailona ziak het zui a, panpi a ngai hileh panpi di. Ma, tu 40, 50 chu kihe leh zo ahi. Keu El Shaddai College gual chu ka hi ua, a kikhawm lo khu kihe zing ahi. I kha ahi ahileh, bang ziak hung kailo i diam, buaina nei i diam, damlo i diam, het zui a, kikan thâk pai a, kipauchappi a, biakin lam i zaw seu seu ding uh ti hi ahi. Ziak ah chun tu zan hun ah hin tuni Pentecost, zingkâl lam ah khan naupang ni a kituk ziakin naupang ni mang a, nitâk lam ah hin Pentecost ni mang i hi, kochuam program i siam a, lungdam sa. Tu zan hun ah hin Thagau Thiangtho nasep hi gingtulotute lak ah a sep dan hi Thagau Thiangtho thu hi sui di le hin, tu zan hun leh kigen seng pua'n tin, hilele Thagau Thiangtho ginglotute lak ah a sep, piangthak lo mite kiang a sep le um a, hileh piangthakte kiang a sep le um a. Ziak ah chun tu zan hun in ahileh, Thagau Thiangtho nasep khenkhat ka vak ti zia chun a diak in, piangthakte lak ah, piangthakte kiang ah a nasep dante genkhawm le hun ti hi ka nop ahi. I Bible châng sim ding ah hin Nasepte bung 1-na châng 8-na, i Bible châng kilâk ma ma zing, i hotute kipat tale, Pathian thu zia ma pansan hi la ngai ngaithâk sa hi zing ahile, i hetlo ahi pua. Nasepte bung 1 châng 8-na, i Bible BSI, Vaiphei pau Holy Bible BSI pen a khan, pêk 174 nuai ahi. Nasepte bung 1 châng 8-na. Nasepte bung 1 châng 8. Nasepte bung 1 châng 8. Pathian thu thiangtho hung sim ka. Himaleh, Thagau Thiangtho chu la chung uh a hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun, Jerusalem, Judea gam leh Samari gam leh kawlkil tiang ah ka thu hiatpite hung hi ding la hiu, ti a dawnhu a. Lalpa'n a thu i simdaw i hiatthiam thei dingin a tak in malsawmpi hen lang. Bung 1-na châng 4-na khan bang gen em ti chun, amau tawh um khawm lai un a kiang un, Jerusalem khua hi nusia kiu inla, Pathian thiltiamsa la kiang ua ka la gen la het tâk uh kha ngâk zing in um un, a ti. Jerusalem indan chung ah nungzuite kha um dingin, Pathian thutiam ngâk dingin ei thu a pia. Zia chun zia tak ah i châng khatna hin hung gen zom a, bung 2-na hin Thagau Thiangtho hung tun thu i mu ahi. Ziak ah chun, Thagau Thiangtho nasep khenkhat ti hi tuzan hun ah hin i gen nuam ahi. Zia masang ah chun ka vak gen nuam khat um a. Pathian in Israel chate hi a mat ding un, kût a mat ding un, thil poimaw a mat ding un, a genpiak a um a. Zia chu Thiampu Lekhabu bung 24, châng 1 ah kipat châng 23-na khan mu thei in a um a. Ziate chu vak gen lang ing ka tin. A masapen ah chun Chiakân Kût, Chiakân Kût ahi. A panina ding ah chun Thawipanglo Kût ahi. I ban kit ah chun a pathumna'n Ga Masa Kût ahi. A palina chun Pawlta Kût ahiloleh Hapta Kût ahiloleh Pentecost Kût a kiti. A pangana chun Kumthak Kût ahiloleh Pengkul Kût a kiti. A pagukna chun Tatna Ni Kût. A pasagina chun Biakbûk Kût, Biakbûk Kût a kiti. Chiakân Kût a kichai a, Thawipanglo Kût a kichai a, Ga Masa Kût a kichai a, Pawlta Kût, tu Pentecost Kût, zia pen hi ahi. Zia ban ah a masapen ah i tuak kit ding chu Pengkul Kût a hung hi ding ahi. Zia Pengkul Kût a ding ah chun la kisa zo tam ti hi, thu masa'n i va kingaitua ding uh um sa. Israelte kiang ah Pathian in kût mang ding a piak, kût poimaw ma ma a mat ding a ti a tite, zia kût kha hilo in tuni hun ah i gen nuam chu i Lalpa Jesu Khrista'n Pathian thupiak ah a gen, thamuanna hun sawlpiak ding ka hi. Khawvel in a hun, Chanchinpha Johan ah khan a gen a maw, khawvel in a hun piak gual ka hun pe puai a ti, a genna kha. Zia kha ahi. Zia thamuanna, ahiloleh hâtna ei pe ding, ei chênchil ding, ei umpi ding, Pathian in ei piak ni, zia Thagau Thiangtho hung tun ni, zia Pentecost ni, zia chu i va het ding ah chun, a ni 50, Jesu Khrista a hung thawdaw khan, khawvel ah khan ni 40, ni 40 zaw ah khan lâktona ma ni 10, ni 10 zaw ah, ni 40, ni 10 zaw, 50, 50 tin in Pentecost, ni 10, Pentecost ti chu ni 50 tina hi, 50 tina hi. Zia a ni chun Thagau Thiangtho thutiam ah piak ding ah gen a um gual in, Pathian thu gual in Thagau Thiangtho chu a hung tung ahi. I chu Nasepte bung 2-na khan i mu thei a. Zia chu ahi, zia ah khan, Nasepte bung 2-na ah khan Thagau Thiangtho a hung tun hun ah, gingtute a umdan uh, gingtute chung ah thil umte kha i vak ngaitua leu hin, vaihawmtute lau ahiu ahi, nungzuite hin. A ziak chu Jesu Khrista kha le a hangsan pen Peter, la thi thina'n thi ing ka tin, la chia chiana'n chia ing ka tin, hun kilepsan pua'ng ka. Midang in a hun jamsan lai in leh ken hun jamsan pua'ng ka tin, hun kilepsan pua'ng ka, titu khan le a kilepsan a maw, i hetsau e chanchin. Zia gual ah chun nungzuite kha lauthawng in a um uh ahi. Himaleh, lauthawng keu keu ah umte Pathian in a thutiam, Jerusalem nusia kiu inla, tak ah um zing un, thutiam ngâk un, ka kiang ua ka la gensa a ti. Zia chun Thagau Thiangtho hung tun hun u, zia gual ah mi kisuang la hai a, nervous neite, ahiloleh mi laute haw khan launa a nei talo hi. Nungzui 120, 12 bep hilo in 120te kha ahiu a. Ziate chung ah khan Thagau Thiangtho, Thagau Thiangtho kha a hung tung a. Zia chun thilhitheina a nei u maw, bung 2-na khan i sim ai leh a um a. Zia chun zia hun ah chun zia ni a piangthak kha 3000 val lam i ti a chanchin i la hetsa ahi. Zia gual ah chu Thagau Thiangtho hung tun hun ah Pathian in ei tiam piak, zia hung tun ni ah thil tung kha ahi. Zia Thagau Thiangtho chu nusia, ei nusia kit lo ding ah, ei chênchil, ei umpi ding ding, ma, ei umpi zing ding ah Pathian in ei sawlpiak. Jesu Khrista'n, Kei ka chia daw chu nang ua ding pha ahi, la kiang uh um zing ding Thagau Thiangtho hung sawlpiak ding ka hi, a ti kha zia Pentecost ni kha a hung tung a. Zia ni chun ahi, tuni a ni champha i mat uh hi. Tuni hun ah hin vak ngaitua leu hin, i vangphatna ma mau chu, tulai gingtute haw, Pathian chate haw i vangphatna ma mau chu, Thuthung lui hun ah khan Pathian in a mi têlte, Mosi i tite, Abraham i tite, Jakob i ti, Joseph, a dang dangte haw, jawlneite hita leh, ahiloleh puitute i ti ta leh, Pathian in a Thagau Thiangtho khan a sawl, a sawl a, a chia a, a va hiatsak a, a va thuam a, thilhitheina'n, thilbawl ding khat a bawl zawna ding khan a va suhat a, a va thuam a, zia nasep chu a sep zaw phat leh a nusia kit ahi. Tichun Pathian thilhitheina kha zia thuthung lui hun ah chun, ti gual ah chun a la um ahi. Himaleh Thagau Thiangtho piak ah tiam ah i um a, piak ah i um ni, zia ni a kipat ah chun Thagau Thiangtho chun ei nusia hi talo in, i kiang ah Pathian chate, gingtute i kiang ah ei a um den ta, ei a chêng den ta, ei chênchil, ei nusia lo, khawvel tawp tiang chu rapture tiang ah Thagau Thiangtho in ei umpi ta. Zia chu i vangphatna ma ma uh ahi. Ziak ah chun thina i tuak a, ahiloleh haksatna i tuak a, mite tawnol in i um a, i vangsiatna i tuak hun inle, bang ziak ah Lalpa kiang kipâk thu gen thei hem i ti chun, Thagau Thiangtho chênchil hi, Thagau Thiangtho chun ei thamuan a, hiathiamna ei pia, ei panpi a, zia chun haksatna tawpkhawk inle Lalpa ka kipâk hi i ti ahi chu. Lalpa lopina chang hen la. Tuni hun ah hin haksatna tawpkhawk la tuak lai le, bang ziak ah kipâk thu gen thei maw ti chun, nangma ah Pathian Thagau chêng ahi chu. Zia Thagau Thiangtho chun hiathiamna a hun pia, la phatna ding ah Pathian in la chung ah thil vaihawm leh thil tunsak ahi ti a hun hopi a, a hun hiatthiamsak a, ziak ah chun Lalpa ka kipâk e i ti theinau chu Pathian chate i hi ziak uh ahi chu. I vangphatna ma ma maw. Tuni hun ah hin Thagau Thiangtho chu i kiang un, tichun ei chên, ei umpi lo hitaleh, thuthung lui hun lai gual ah chun hitaleh, zing nitâk leh tak ah hun Thagau Thiangtho hung ding ahi ti tak ah chun chia kit hi tiu in, ahiloleh mi khat, kuaem khat, building chairman pa hem chu Thagau in va thuam hen lang, ama chu pui hen lang, a dangte ei thuam zel lo, zia gual kha hilo ahi. Zingkal dâk 5 leh hung di, chia sau sau di, biakin compound ah a la ngâk di, a hung tun phat leh khut be sau sau di ti haw gual kha hilo ahi. I vangphatna ma mau. Ziak ah chu Pathian kiang kipâk thu gen gen di maw, Pathian i chawihoi diu ti hi. Tuzan chu zingkal ka gen a sawt deu i gen ta le ka vak ti kha e, tawp zan leng ta. I vangphatna, ka vangphatna ka ngaitua sek a, e chu Pathian hi chawihoi tâk, Pathian pâk tâk ahi. Tun le thagau mite'n la a phuak khu vak ngaitua leu chun, thagau mite'n pauchapna tawh thagau a hiatsak a la a hun phuakteu kha, ziate kha nang in la sa, zia la, zia thumal, zia a kai, ziate kha Pathian thagau ma khan a hun suhing a, ziate ma ma chu nang in la limpi a Pathian la chawihoi chu la ti ve. Ka kumtuang in dik lem tang ke ti vel bang chu, mi khat in a gen a, zia la mun khat a kisakna chun zingkal kikhop dâk 10 leh kim kikhopna pat kikhawm kha, kisan nitâk lam dâk 3 dâk 4 chan in le zia la kha a kisa nalai a tiu. Halthakna i gam a la tun lai a gen ui chu. Ka va gen nop pen chu, zia kha thagau in mite lungthim ah thu gen a, a la piak late kha, zia thagau ma khan a hun na hun sêm a, ei ma ma nang le a hopi a, kei le a hopi a, mitthi kai zung zung ahiloleh lunggil kipâk tak ah Pathian i vak chawihoi theina kha Thagau Thiangtho nasepna ahi chu. A thupi dan maw, a thupi dan dan chu. Ziak chun Lalpa ka kipâk e i ti theinau chu ei chu. Ti chu, thu masa dan dah ka vak gen ahi. Tuza hun ah hin Thagau Thiangtho nasep khenkhat ka vak ti chu, a diak in gingtute chung ah a nasep hi kigen leh ti hi ka hung kigut dan hi. I vak lut phat leh chu sau hung gen talo ding ka hi. A pakhatna ding ah chun, Thagau Thiangtho in gingtu hinna in hukdam kihetchianna, ahiloleh Pathian cha kihetchianna ei pia hi. Piangthak la hi la hilo, hukdamcha la hi la hilo, bangti kihet di? I Bible kichian tak ah gen, ei gen chu bang, Pathian Thagau Thiangtho in nangma keima thagau um, Pathian Thagau, zia kha Pathian cha hina kha ei hetsak ti, Rom bung 8 châng 16 leh 17na khan kichian tak in a gen ahi. Bang gen e? Thagau ngei chun eimau thagau tawh kizom in Pathian chate i hiu ti ei hetsak ahi. Tuni hun ah hin a proof ing ahi. Kuama'n sunggil lam kimu phalo, kimu theilo ahi. Himaleh, hukdam kihetchianna, assurance of salvation i ti sek pen kha, zia chu tun le camp i nei a, ahiloleh mi counselling i bawl a, a gen ding dawlte'n a gen u, himaleh a ban umlo. Pathian thu Bible châng zia sim ah ti simsak a, sual chu zia chu hi, kisik chu zia chu hi, sual simna chu zia chu hi, a genpiak uh chu a bawl thei chun uhi, a ban kha Pathian Thagau in na a sep. Pathian Thagau khan na a sep lo ahileh chu bangma kâna lo, i he kichai, bangma i khoi kha theilo ahi. Himaleh Pathian Thagau in na a sep phat ahileh thumal pakhat kha le, zia kha min kâpipi, mi lungchang khawk, kap ngailo, min a zep leh le kap ngailote le bang ziak a kap thei, a bang ziak a kisik thei, mi lochal pen, ahiloleh phan phalo pente le bang a ti khuti thei. Thagau Thiangtho in mi lungthim ah thu a gen phat le, mi kha kêkzak ing a chu, ngaidam mawngmawng lo ding tite le kingaidam ahi. Ziak a chun Pathian Thagau Thiangtho chun, Pathian cha ahi ti kha lunggil in ei hetsak a, thamuanna ei pia chu, a thamuan, a muan um dan maw. Tua la mi ngaidam lo ding la nei le, Pathian in la lungthim ah thu a gen a, Thagau in a hun pawl ahi chun, zia aw kha la ngaisak ahi chun, ngaidam lo ding kha le ngaidam ding la hi. Mi ngaidam lo chu a hak ka hak e. Kei le mi pakhat ka ngaidam lo, ka ngaidam lo hun sung zosia chu a genthei chu kei ka hi. Ka mu phot leh ka lungna, ama'n le he pha talo. Pawlkhawmang tawh Kim Gangte MP election lai kha, zia lai kha hi, sawt tak dan dan chu, naute haw'n he phalo mai thei ma. Zia lai kha vote khe ding ah ki um Vaiphei veng ah kha, vote kikhe theilo. Nisa nuai dinsak uh. Ka va gen nop pen chu, zia kha khanglai puitu khat um ahi chu, vote capture a pang. Keu kha nisa dâk 12 a le, Pu Henzapau tawh Upa S T Liannate haw in nisa nuai ka din nâk lau hi. Ka gen ahileh, la khiak nuam lo leh la in lam ah, la din pei lo leh lam ah chiu, kun tak a khawk tak in hung ding ahi ti hem, ka kiti hem, a hung ti le, tuni vote khe ding a hung, ken ka vote ka khiak lo leh report um ding e, ka ti leh ei puidok u, mun chuam in. Zia chu khanglai puitu hi chu, chairman pa pang a dangte'n hung pui uhi. Zia chu ka ngaidan kha dik thei mawngmawng lo hi. Ama kiang a gen chu, pulpit chung bep ah Pathian awi lo ding e, vote khiakna mun leh Pathian awi ding ka ti leh, a lungna deu deu intin uh. Ka va gen nop pen chu, zia ka ngaidam lo kha ama'n he pha talo ahi. Hileh kei chu kum 10 mang a dem ngaidam lo kei. Bizang area Youth Fellowship ka nei u, amau biakin in thu ka gen a, ama'n thaw ka sa kei pua hileh kei chu na sa, ken chu ngaidam lo hileh kei kha gen thei ka hi. Hileh tawp ah chun e diklo ahi, zia hi diklo ding ahi. Bible ah chun ngaidam lo la nei a chun va ngaidam phot inlang a zaw phat leh maicham chu ma ti chu, ka ei khoi kheu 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 zing a tawp ah chun, ama'n he phalo le ka ti, Pathian min in ka ngaidam. Zia nung ah chun a nuam ma ma zing, ka va gen nop pen chu, zia zosia chu leh Pathian Thagau khan ei thuam a, hethiamna a hung piak phat leh ma, bang gual a gitlo hileh i gitlona zosia Lalpa'n ei ngaidam a, ama mi bawlkhialna pakhat zia chu maw la ngaidam theilo. Mi ngaidam, mi la ngaidam lo leh chu nang gitlona leh Lalpa'n ngaidam pua'n ti um chu Bible ah ma. Ka va gen nop pen chu, Pathian cha i hina kha Thagau in ei hiatsak a, zia Pathian cha hina changtute Thagau khan ei pawl ahi ziakin, i ngaidam lo ding lai le ngaidamna, ahiloleh thangtawmna i tite haw le, thunuai bawlna i hung nei theina khu Pathian Thagau Thiangtho chênchil i hi ziak a, Thagau pui a umte ahi ziak a. Ziak ah chun i vang u pha hi, Pathian Thagau Thiangtho in gingtu leh Pathian cha a hem, hukdam i hina ei kihiatchiansak a, lungmuang tak in thamuang tak in um ahi. La biakin kai tam ziak ah vangam kai ding hi pua. Sawm ah khat la piak hoi ziak ah, la kisukdik ziak ah, chêp leh mum ah la thiangtho ziak kha hi dik lo ahi. Khenkhat kha Biakin um kai lo phat leh vangam kai lo ding kikoi a, Bible i sim pei lo phat leh gawtmun chia ding kikoi a, Bible i sim tam deu phat leh vangam kai ding kikoi a, zia chu dik lo ahi. Sep phat ziak ah kuama vangam kai ding um pua. Pathian cha hi ziak ah biakin kai a, Pathian cha hi ziakin thawlawm i tuak a, Pathian cha hi ziakin thilpha i bawl ahi ai. Hileh i thilpha bawl ziak kuama vangam kai ding um lo ahi. Ziak ah chun zia hetchianna, thamuanna ahiloleh hetthiamsakna kha Thagau Thiangtho nasep ahi. Zia chu a poimaw ma ma a pakhatna i vak gen nuam chu ahi. Chuleh chate la hi tâk ziak un Pathian in chapa Thagau chu Abba, he Pa ti ah kiko in i lungsung un a hun sawl ta ahi. Evangelist Elvis Lalven in Abba, he Pa ti sermon khatvei a bawlna a genkhâkna thumal khat le ni a gen hoi ka sa ma ma ing a, tun ka vak gen sawn nuam a. Ama'n a hung gen chu, Abba, he Pa ti hi pa tawh cha kikona ahi. Tun, ta tak a le pate bangza deu ma pa ka ti pen zia thumal hilo in, ei hingtu tak kona pa kha Abba kiti pa thumal hi ma. Zia hi ahi hen. Ziak ah chu tun nang leh kei Gentile mite'n Pathian bangkim bawltu, bangkim siamtu Pathian, Israelte'n, Judate'n ka Pathian uh a ti pau, zia Pathian chu Abba, he Pa i ti thei uh kha Jesu Khrista ziak ahi chu. Zia Abba, he Pa ti thumal a hung gen hoi ka sa ma ma. Ziak ah chun Pathian Thagau Thiangtho eima a hung chêng, zia chêng khan, zia khan hetthiamna ahiloleh hukdamcha Pathian cha ka hi ti ei kihetsak a, thamuanna, lungmuanna ei pia. Chun lungmuang tak in i um ahi. Thi leng le vangam kai ding ka hi, thi leng le ka tantu ka hukdampa mu ding ka hi. Ka sep hat ziak hilo, ka fel ziak hilo, himaleh gilo hepitu ka thi ziak a hung thi Jesu Khrista ziak in. A panina ding ah chun Thagau Thiangtho chu gingtute a chêng in a tepte ahi. Tepte ahi. Hoi ka sa ma ma zing a tepte. Israelte Aigupta gam a um lai un, Pathian in Aiguptate a kipat ah a puidaw ding ah khan Israelte kha teptena a bawl hi maleh. Tu chung ah Manipur gam ah i buai uh khan a tak tak a zo chu i he thei pua hile le, i het dan ah chun phai sung ah i suapi umte kha midang hilo in ei lamte si kha tepte i hiu ti chu. Unau Naga lamte kha hilo in, hile ei lamte kha ei kitepte hi. I nam, i house number, i code bang khat zosia kha hoi tak ah ei la tepte ui ti kha ahi chu. Zia chu teptena chi khat ahi. Israelte kha le Aigupta khan a kot bik uh teptena ma, chikan kut, chawkkan kut kha, chikan kha, a chikan uh kha. Tule Thagau Thiangtho in Pathian chate, ahileh gingtute, Jesu Khrista Lal leh Hukdampa ding ah gingtu, pomtute hi, ziate hin Thagau Thiangtho a chiang a, ziate chun, ziate chu Thagau Thiangtho chun a tepte a, seal a nam in ti chu. Zia chu bang, ko lâkto ni, Thagau Thiangtho ah, ahiloleh gingtute lâkto ni phat leh, rapture hun phat leh, zia Thagau Thiangtho a tepte, zia Pathian chate chu, ziate chu lâkto ah um a, Pathian kiang zuan di chu. A nop di dan maw, a nop di dan chu. Tuni hun ah hin Pathian cha la hina cha leh, la lungngai sek ahilo, ahileh, hat zo lo kisa, basam la la kisa mai thei. Himaleh i chianna khawvel ahi. Khawvel i khualzinna mai ahi. Pathian âng sung i tun phat leh chu nuam ding ahi. Zia i tunna ding ah chun Pathian in a chate ei tepte ahi. Ei tepte hi. Mihing le a pha lam ah i kitepte chun thamuan um ahi maleh. Zia chun Pathian in a chate hi ei tepte a, zia a teptete chu hung pui ding ahi. Zia chu nang leh kei le Pathian tepte hi chun a puina ding leh ka pang ding ahi. Zia chu Thagau Thiangtho in seal mahu ei nam a, zia tepte umte chu pui kit a um ding, pui ding a um ding ahi. I chu i vangphatna ahi. Ephesa bung 1-na châng 13, 14-na khan a gen a, ama chun nang u leh thutak chu la hukhinnau chanchinpha chu la het ua, la gin nung un ama Thagau Thiangtho tiamsa ah chun tepte la hi tau hi. Tepte la hi tau ahi. Zia Thagau Thiangtho Pathian a tiamsa, zia Thagau Thiangtho ah chun nang leh kei Jesu Khrista gingtute hi tepte in i um u. Zia tepte umte haw chu hun khat leh Lalpa'n ama kiang ah ei pui ding ahi. Hi chu i vangphatna kipâk thu i gen, Lalpa i chawihoi diu ahi. A pathumna ah chun Thagau Thiangtho chun gingtute zawna ei pia hi. Nasepte bung 1 châng 8-na i vak simna khan, thilhitheina ti khat a gen a. Thilhitheina. Tuni'n la ba sam a la chau a, i hat zo pua, Pathian thu lam ah le a châng leh pauchapna bang haksa ma ma, khanglaite'n zan khaw a pauchapna ka vak bawl sek u. Nu leh pate supportna, khanglai lam hotute haw supportna kidong a, haksa sek ahi. Khaikhat in le zan khaw a ka bawl da tau u, 12 chan bek hi bawl tau in, hai tau in le, ei ti ho u. A zaw phate leh in mai lam a um le a tam thei talu kha, khanglaite siat law ding ei, ei bawl ta kiu in ti le um ui. Hile le tam tak in, a khenkhat in ei kipâkpi ma mau a, khanglai thahat lai a thil dang buaipi lo ah, Pathian thu ah, Pathian buan ah, Pathian kiang ah pauchap ah, mi bangza hem la chi khawm sek u, za val val la chi sek u hi, ka hun kipâkpi ui, khanglai puitute haw la fel ui ei ti, ei kipâkpi pawl le um kit ahi. Ka vak gen nuam pen, zia chu, zia lam chu hitaleh ka vak gen nop pen chu, i hatlo hun leh i basap hun leh, zia hun ah hinle Pathian Thagau Thiangtho khan hatna ei pia. I hetthiamlo lai in hetthiamna ei pia. I basap hun lai in Thagau khan ei suhat a, i ka chun i chi ham ham, i chi ham ham ahi. Biakin kai bang hile hak sek ahi, male, haksa um sek ahi. Tuzan chu kikhop da ing haw ti a pai pai, en le pauchap hile, haksa ma ma ahi. Hilele, i bawl ham ham theina sek pen hi Thagau Thiangtho khan hatna ei pia, ei suhat sek a. Ei mihing chu chau hi, basam hi, himaleh Pathian Thagau Thiangtho khan ei suhat sek a. Tichun hatna ei pia, i chi ham ham, i gingtu hinkhua i chi ham ham ahi. Thagau Thiangtho chun gingtute zawna hatna ei pia hi. Rom bung 8 châng 26na khan, zia gual ah chun Thagau chun i hatlonateu ah ei panpi sek in, eimau hin bangti pauchap ding i hiu em ti i he puau in, zia Thagau ngei chun a gendaw theilo khop ah nasa'n ei dot piak ahi, ti chu i Bible in a gen ahi chu. Pauchap ding dan i hetlo lai in le, a gen theilo khop in Pathian Thagau in a ti chu. Dan leh i pilvanna ding le neucha kam khat kam ni, Thagau Thiangtho chung ah i pilvanna ding le kam khat kam ni va gen tiu in. Hi ka chun tak ah hin, i hatlo hun leh panpi i ngai hun in, bangti pauchap ding hem le ti i hetlo thei khop ah i haksat hun in le, a gen theilo khop in Pathian Thagau Thiangtho chun ei dot piak ahi, tina lai chu. I thupi dan maw, Pathian hepina thupi dan. Pathian Thagau Thiangtho chun gingtute zawna ei pia hi. A palina'n, Thagau Thiangtho in gingtute a puihuai ahi. Bang hile le ama Thagau thutak chu a hung tun tak leh, thutak zosia'n hun puilut intin, ama phûk kawm in thu gen pua'n tin, a het tapo chu gen intin, thil hung tung dingte chu hun hiasak in, hung hiasak in a, keima ei chawisâng in a, ama chun kei â zosia chu la intin, la kiang un hun tâklang in a. Pathian Thagau, tulai hin Thagau thupuan a tam ma ma zing a. Pathian a kipat ahi, ahilo chu a ga le het thei a. Bible tawh kituak em, kituak puam ti kha i Bible ah pat i et ngai ahi. Jesu Khrista thep ah um lai ah khan thil dang in zawna a bawl pua, a zo pua. Pathian thu ma in a nil a, Pathian thu ma khan zawna a chang ahi. Pathian chapa i Lalpa Jesu Khrista ama ziang le thep ah a um ah kha, ama hetna hilo in Bible, Pathian thu chun zia chun a ti, Pathian thu chun zia chun a ti, ti ei. Tulai le zawlnei tamtak um di, zawlnei tamtak hung pawt deu deu di. Pau chuam chuam a le zawlnei nei sau sau tau a. Khatvei ding khan tawh leh tak in lawite kiang ka gen a, i zawlneiteu sia hu kikokhawm hen lang khatvei thingpi dawnpina kinei leh pha di ka ti leh ei nuisan a. Ka va gen nop pen chu, amau ka gensiatna lem ahi diak pua inle, zawlnei tamtak hung piang ding ahi. A tak leh a tak lo chu a ga hung het thei ding ahi. Hichun, zia eu hi ahileh, zia haw zosia chuleh a tak leh a lem i het theina i Bible ma kha en le i het ngai ahi. Pathian Thagau in a hung chênchil ahi tak leh, Pathian Thagau chun ti gual chun mi pui di maw? Pathian Thagau chun ti chu gen di maw? Bible tawh kituak e ti kha hettheina kinei chu. Maw le, hettheina kinei hi. Hote ken Sunday school a neu ah kipat hung kai, young adult chan hung kai theina chu pukpuna ka ti sekna pen khu le ti chu hi. A zik thugin, thuzil hoi tak hung kizil to ah, young adult chan hung kai kiti chu, va gilo kha le le kile kit intin, ding Lalpa ding a ding zang kit ding ahi ka ti. Maw ngam ka hi. Ei chu Sunday school le ngai poimaw tiu ka ti sek. Khanglaite haw leh naupang lamte kiang ka gen sek. Hichun Pathian thu kibulphuna kha a hoi ma ma ngai a. Zia chu a kâl ah ka vak gen ahi. Thagau Thiangtho in gingtute hi ei puihuai ahi. Ei puihuai ahi. Pathian thagau pui a um tapote chu Pathian chate ahi. Tuni'n nang a hun puihuaitu kha kua hia? Unaute haw, kei le ki ka ngaitua ngai a, ka lungkham ma ma ziak chu i gam hi Khristian gam ahi. Za a za Khristian kiti leh chu diklo deu intin, Khristian lo le i um a, ei thingtâng mi lak ah le. Za a za chu Khristian chu hi pua hile 90 bel chu kizo ding ka gingcha tho ahi. Ahileh Khristian i hiu a, Khristian nungchang, Khristian chawndan in i chawn uh em? I kihepinateu leh en hitiu in, ahileh i sep i bawlnateu leh en hitiu in, i lawtindanteu leh en hitiu in, i income tawh i khawsak dan a kituak em? Tite en hitiu in, i nêk i dawn leh en hitiu in, hileu in Pathian chate um ding dan ahi em ti bang hi ngaitua kham a ting ma ma zing ahi chu. Thudik gen ngam di le ki um talo. Maw, kuama pau ngam um talo. Ka zi hi numei ei ka ti zingkâl ka gen a. I chule tunung leh kum 10 vel zaw i hung gen ngam lo le um mai thei pulpit ah le. Evangelist Damkhawthangte, Liandingte haw le a gen sek u, ken le ka gen sek a maw. Zi ka nei ta, ka zi hi numei hi. Cha pani ka nei, chapa khat leh chanu khat ka nei, ka ti. Tunung leh zia gual i gen ngam lo hun le hung tung thei nalai. Ei chu gam, i gam chu Khristian hi ngal. Ahileh Pathian thagau puihuai a umte um ding dan ahi diam i umdante haw hi? Maw le. A zia chu ei Pathian Thagau Thiangtho khan ei thuam a, zia Thagau Thiangtho khan ei puihuai a, ei thunun ahileh, a dik leh a dik lo, a thiang leh a thiang lo, a pha leh a phalo het theina kha pilna ei pi chu. Pathian chate ngol lo ahi. Bangkim bawl theitu Pathian, khawvel a bul pantu leh tawpna ding Pathian, zia Pathian chate chu mingol um lo ahi chu. Mingol um lo ahi chu. Khawvel, zia khawvel khêl â ding mupha zote chu mipil u chu. Ziate chu Pathian thagau in a thuam a, mingol um lo ahi ve. Bible sim sim zia a ngol a ngol ti um lo ahi. Teksia tak tak hile le, Bible a la sim a, a la pauchap a, Pathian a la dote hi pau ding dan, um ding dan, mi ho ding dan thiam a thiam ahi chu. Bible sim lo, khawvel hetna, chitna, pilna hung kimangte hi kipal pai pak pai pai, hung kingol ahi. Ziak a chun Pathian Thagau Thiangtho puihuai a um gingtute i hi ngal u leh, i nungchang hi a dikna i ka ngaituana'n um ma ma zing hi. I gam hi ka en a, ka lungkham sek ahi chu kei. Gari, pastorte speed um ei ti sek u, ken le ka ti sek a, pastorte kiang le ka gen sek hi. Pastor khat ka hi, a race kha le gari, bike haw hitaleh, Activa hitaleh, gari dang hileh, a race kha le piak di dan um ei, ti ziang chu pastor khat gari tawl dan hilo chu maw le. Ahiloleh mi tai ti hi ziang haw le pastor speed hilo ei, ei ti sek u. Ken le ka gen sek ahi. Ahileh Pathian cha khat i hi ahileh, i âng a mi um bang ziak a mi ding ah, mi a speed awl ei diam ti helo a, a horn mêk khuk gum ah, dâk dawk ut ut bawl zing gen khuk ti le, Pathian chate hilo. Mi ti gari thau ngâk ahiloleh, thil gas ngâk hung veng veng um âng ah hung um haw. Zosia le maw, Pathian cha hina suklatna di tam a tam. Pathian Thagau Thiangtho thuam a um leh puihuai a umte um ding dan ahi i gam hi. I umdante haw ngaitua leh lungkham um ei. Ken ka ngaisan ma ma chu sawt ma ma, kum 2000 bang ti kum em, doctor khat, a nam min chu le gen dai tin, doctor pakhat district ah Lamka khaw siam ahi. Gas ngâk ka hi, kim zaw ka ngâk ahi. Zingkâl mat tak ah an ne lo kingâk ta. Dâk 4 leh kim ei, dâk 5 ding kei puai. Zia chu saupi la mi la um ta. Kei kha leh a lai lak tung ka. Ei lam a hung vâk phei, ama chu dâk 10 lam hi di. A hung phei ahileh, ama mi doctor nana chu a het tam ahi chu. A ko intin, ama lam ah kha ko e. Hileleh mi ka hung et him him ahi, bangchan a tam a sau em, kei tu hung pan ka he tintin. A ko leh ko zo lo chu. Hung en a tiu ko, ama lam ah kha ko lut, ko leu chu âng a dinsak leu chang ziang di chu. Hilele ama kha ut lo. Ka het zing a mêl le ka het nalai tu le. Ka ngaisan dan tu hun vel a thil tung hile va chibai veng ka ti. Zia lai chu ei le, kineu nalai, kilem nalai ti, tangval nalai ti. Ka va gen nop chu, a thupi ka sak ahi chu. A thupi ka sak ahi chu. Kei tu kha hung pan ka hi, mi tam ka hung et thu ahin, kei zia lam ah khu ding ding ka hi ti. Ko zo lo ti, a nung lam ah chia kit intin. Ei sândan thupi ka sak ahi. Ei lai chu chia veng veng ka, mêl het kihawl. Bu bang zan chawi e. Kei le khatvei ni Vangse ka um a kha, ei ko zuamte a hung u, bang zat la chawi e? Ka chawi zat chu zat chawi le nang tu hung tu le lam hun ding a ka ti. Hilo, i la chawi hileh ei chawi kiap le chun hung hung leng a din tin. Mi le hung phat a du ban ban a ding ing au. Kei zaw chu ka bawl nuam puai, nuamawsak hi. Zia lam hun va ding a, la holim nuam pai le chu holim hi ti khawk puai hile nang la dinna tak khoi ka ti leh, nuamaw chu sa ti hile a dik e. Ka va gen nop pen chu Pathian Thagau Thiangtho, gingtute hi Pathian Thagau Thiangtho a chenchil a puihuaite ahi. Ei leh Thagau Thiangtho chun zia gual ah um ding chun ei phal diam leh? Ei leh zia gual ah hinkhua i mat leh Thagau Thiangtho chun eima hin na a sêm diam leh? Eima chun Khrista mêlhawina kuan a mu diam leh? Kei ka chu pate hem nute khat hung, e nu, hung chu, e pa, hung chu, ka vak ot kha. Taksa dan leh a mêlhoi a, zia ban ah chun Pathian chate um ding dan chu, Pathian Thagau thuam ah umte chawn dan a chu, he pa, e bawi, khawk puai, khawk puai, ti ven te maleh a chit le maw. Hilele ei zaw, e kei hat lai, kei pa nang chu, nu nang chu, i chu Pathian chate umna Khrista mêlhoina kitâk lang a chu. Tu ei lawi kha zia kha kihilo maw. Hi chu hilo ding ahi. Hi chu Pathian Thagau Thiangtho chenchil a umte, pui a umte i hiu chun, i nungchang kha Khrista mêlhoina sulangtu hi ngai ahi. Hi chun tu zan hun ah hin Pathian cha la hi chun Pathian Thagau Thiangtho kha a hung puihui thei dingin nang le la um ngai ahi. Gingtu dik, Pathian cha dik tak la hi chun Thagau Thiangtho a hung chenchil a, a hun puihuai ahi ti la het ngai, ka het ngai hi ti hi i gen nuam ahi. A tawpna dingin, Pathian Thagau Thiangtho in gingtute chu Pathian a sêm di a ko ahi. Unaute haw, tuni hin, tu'hin biakin sa hiu ahi. Biakin sak zawna ding ah ka gen hilo ahi. Biakin sakna bep kha Pathian nasepna hilo ahi ti le ka gen nuam ahi. Hi ka chun Pathian nasepna jat chuam chuam um ahi. Pathian nasepna jat chuam chuam um ahi. Puitute'n le Pathian nasepna ding kot kha hon thiam a poimaw a, mi tilkho thiam a poimaw a, Pathian nasepna ahi dan kha hetsak a ngai a. Hi ban ah chun a mipi'n le Pathian nasepna ding ah chun, ba he, kitawsawt ahiloleh pandit nopna kha i nei ngai a. I kot a hung kihon ahileh zia kha bangchan ka sep thei ding kihelo ahi. La sep thei ding kihelo leh damchan ding kihelo ahi. Hotupa Reverend Doctor K. Khaizakham lawi in tu'hin a tui thum project a ti ua. December 18 a kichai ding ahi di project chu. A nu a pa thi ta gâl ah, ahiloleh insung a enkoltu pen thi ta, a pa le thi a gâl hilo le le, a pa a nu la thi ta, a pa neu hem in insung enkol hita le le, zia gual ah insung enkoltu pente a la thi ta, naupangte, gâljamte, ziate a chung ah chu thilpha bawlna nei di ti project a hun bawl a, hi chule album pakhat, motion pakhat, video a et ah, zia a thu ah chu a ngaituana hung um a, mi a committee a hung siam ahi. Zia chun ka ginchâk sâng in tak in khatvei khan le ka hung pia lekhabu khat ama'n a zik khat khu Thadou pau pen khu hop di, sua di. Zia pen chu zop di. Zia sum ah i mu tawh mi tawm ngaite'n a hung piak khawmteu kipat a, tu naupang kum 14, 15 nuai lamte, a nu leh pa thi gâl ah ti ahilo genthei tikte haw, ziate khu âktui thum ti a la kha ma, âktui thum project hi ziak ah i chu piak dingin sum tawh âktui thum project chu kiti. Âktui thum chu le kipe di. Hilele a sum kha tawh le bangzat hem amau â ding ah phachuam kham ding kha piak di, zia kha lâkkhawm di kiti khatvei ni le secretary meeting a kinei a. Ka va gen nop pen chu, min bang gual ah Pathian nasepna bangtin ti ah min nasepna di hawl lo chu. Ka ginchâk sâng ah kha, sum kha Mizoram ah pat hung hileu in, tuima hung kitung ta a ti chu hotupa khan a gen dan chu maw. Lamkai tunna ding uh chu tuima hung kitung ahi ta, sum leh pai leh tampi a lut ta hen a ti chu. Huti le chu, tingvang ta a lekhabu printna ding ah, zia lekhabu zaw phat le a lekhabu hi lam ah hi tamlo zawk di, a dang zosia chu gam dang ah zawk di. Zia sum leh pai kimu zosia chu zia nauchagate, ahilo haksate, a diak a naupangte â ding ah piakdaw di ti chu. Ei lawkna ding le hilo, ahiloleh ei channa ding le hilo. Hilele min Pathian nasepna ding kha hawl u, 10,000 hung pia, 20,000 hung pia, 50 hung pia, 5,000 hung pia, 200 hung pia, 500 hung pia, a um a. Lekhabu kha chuansak ding chuansak lo ding thu ka gen u. I pen kha i khenkhat khan nuamsa lo ding ahi'n ti aw le ka gen u. Ka va gen nop pen chu, Bang na bangchan i sep thei ding hilo ahi. Himaleh Lalpa'n ama nasêm ding a hun ko ahi. A hun poimaw ahi. Tukum sung in building a ding bangzat la pe ta? La nei leh la neilo chu Pathian in a he, kochuamte'n leh a hun he ahi. La hausak dan leh Lalpa'n a he, kochuamte'n leh a hun he ahi. Himaleh nangma lungkimna tawk in biakin a ding bangzat la pe ta, nang mimal ka gen e, la inkuan hilo. La pa piak ka gen lo, la nu piak ka gen hilo, la cha piak ka gen hilo. Nang mimal in biakin a ding bangzat la pe ta? Missionary box in bangzat i pang sek ua? La nu khiak ka gen hilo, la pa khiak ka gen hilo, nang in bangzat la khia? Unaute haw, Lalpa'n a nasêm dingin a chate, gingtute haw, Pathian chate haw hi Lalpa'n a nasêm dingin ei ko ahi. I leng tak un ei ko ahi. Pastor dingin a hun ko lo mai thei, missionary dingin a hun ko lo mai thei, himaleh Lalpa'n a nasêm dingin a hun ko ahi. A hun ko ahi. Ziak a chun gingtute haw zosia hi Pathian in Thagau Thiangtho in Pathian nasêm dingin ei ko ahi. Ei hel, ei hel, ei hel ahi ahi. Zia chu i ngai châng in i pom ding ahi. Kua'n a gen hat ziak hilo ahi. Unaute haw, la lungthim ah Pathian Thagau in thu a gen ahile, la sep theina sêm ah kisik pua'n la, sêm sawt theilo mai thei la hi. I hat lai hun a kichai thei a, hun pha i mu lai a kichai thei a, i income ahiloleh i source of income, i sum munate leh a buai kha thei. Himaleh i kisik lona dingin na i sêm. Tu'in biakin sa lai hi pauchap hitiu in, committeete leh pauchapna i del zui zing diu. Zingkal sin a devotion a chiate le, in a devotion neite le i het ding uh chu, biakin sak phat leh buaina um nuam ahi. Zia chu mi zosia, biakin sa zosia'n i het ahi. A khuti ahileh, a sa pang theilo, lawipa panglote haw le pauchapna'n i pang thei a, sum leh pai in i pang thei. Khanglaite le tha nei pang thei a, i va tawsawt thei ahi. Vaihawmna chun hiti tin khen thau a khute ei va gen nei puai, hotu um ahi, hotute nungzui kha kizil ngai. A he tam tau lo phat leh biakin sakna le buai e. Khat hung khua leh khet thak di, khat hung khua leh khet thak di leh bangti in sa zo di, i theilo i. I hotu umte kha a nungzui ding, amau kha tawsawt di, pauchappi ngai, tawsawt ngai. Ka va gen nop pen chu biakin sa zing lai zing ka va gen thu ahi. Pathian Thagau Thiangtho in gingtute hi Pathian nasêm dingin ei ko ahi. Maikhor a nang kiko hi pua, la lungthim neucha, aw ngat cha khan Lalpa'n la kiang ah thu gen ahi. An sêm dingin a hung ko ahi. Sep ding tam a tam ahi, kochuam sung ah le sep thei tam a tam ahi. Khuang i khen a, Pathian nasepna hi. La châk i gen a, Pathian nasepna hi. Pulpit haw biakin sung i suthiang a, Pathian nasepna hi. Panpi ngaite i panpi a, Pathian nasepna. Pathian nasepna kawng a tam a tam a tam a tam ahi. Ziaziakchun Lalpa'n nangma hi theina, la sep theina mun ah ama nasêm dingin a hun ko ahi ti hi tujan hun ah i va gen nuam ahi. Hichun i Bible châng simna khan va lut kit hitiu in. Himaleh Thagau Thiangtho chu la chung ua hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n la. Tichun Jerusalem ah, maw, Jerusalem ah, Judea gam ah, Samari gam leh kawlkil tiang in ka thuhiatpite hung hi ding la hiu. Unaute haw, Pathian Thagau Thiangtho a hung tun ah chun gingtute'n thilhitheina a hun nei ngal u. Zia hun ah chun, nungzui 120te chun thilhitheina a hun nei u. Pau hetlo ti leh pau chuam chuamte'n, pau dang a te'n a hung pau u. Mite haw'n amau pau chiat in a kihet u. Maw, Pathian thilhitheina a hung tung a, zia ni ah chun 3000 valte'n hukdamna, pianthakna a nei ui, baptisma chang ui ti kha i Bible khan mu thei um ahi. Hutileh Pathian Thagau Thiangtho chênchilte hin, Pathian Thagau Thiangtho umpite, Pathian chate hin thilhitheina i nei ui. Thilhitheina nei i hiu ahi. Lalpa'n a poimaw dungzui nau sêm ding ahi. Mi a kingak zing, min hi thei, en hi theilo gual a, Lalpa Thagau kha nang a le um ahi, kei a le um ahi. Lalpa'n a poimawna mun ah hung mang ding ahi. Pasighat ah mission field ah ka um ah kha, mi pakhat a um a, lam ah khun school bawl ahi. Pathian a le hâtlo kei ti ma kipiang le, i pian maw kipiang thalo ti ma chun gen ding a. A sung ah thisa lut, naupang khat, school naupang khat, a sung ah, a bawl um sek, i kipêk zing sek, pauchapna nei piak ding khat a ko e. Ama na lo a lau. Hilele Christian khat dan a min a het ziak un a va chia, chia lo leng ka business ti le ka school bawl kha, mi taksan nga lo ding kei a ti a chi. Hilele ka va gen nop pen chu, ama le lau kawm kawm ah khan, dan leh a thitha pen chun kei soisa diam ti lau kawm kawm ah khan, a tumpi chung ah khan, Gideon Bible a neucha khu ma, Gideon Bible khu a tumpi chung ah a koi a, pauchapna a nei ahile, a kipêk ah, zia numeinu naupangnu chu hung dam ahi. A kipâk, a kipâk um a haw chu, A kipâk, a kipâk ziak uh Khristiante Pathian chu a hat a ti kipâk uh. Hilele a pauchap pa kha lau a lau. In lam ka chia phat leh lamkâl in ei bawl khan a, zan leh kimu theilo in ei sawisa khan a ti a lau a lau. Ka va gen nuam chu, Pathian lopina ding ahileh piangthak lote le Pathian a lopina tâk lang a. A huti leh ei Pathian cha, Thagau Thiangtho a chênchil ah umte, ei nusia lo dingte maw, ei umpi zing Pathian chu, ama'n poimaw a sak leh zia thilhitheina chule nasep, chanchinpha lam khan a gen chu thilhitheinate tawh piak a sawl i hinau kha i Bible um ei chu. Ziak ah chun Pathian hi a bêl zo, a ko zote, a nai zo tapotte â ding ah chun bangkim ahi ing ei. Thilhitheina um a, hatna um a, thamuanna um, hausakna um a, bangma zosia um ei. Ziak ah chun Thagau Thiangtho chu la chung ua hung tun phat leh thilhitheina nei inlau, Jerusalem a masapen ei. Unaute haw, Jerusalem nusia masa lo ahi. Khawvel ah tawpna khan Samaria ti haw gen lo hi, Jerusalem a hung ti masa, a ban a khan, a ban a khan um ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin i vangphatnate ngaitua hi tiu in, Pathian kiang ah kipâkthu gen in theitawp sua in damlai hun pha i neite haw hi Pathian lopina dingin i hinkhua i mang diu ahi ti hi tuzan hun ah hin i va kitilkho nopna ahi. Thagau Thiangtho nasep khenkhat i va gente, i genkhial lam leh Lalpa'n ei ngaidam in, i genkhâk sunte Lalpa'n i hetthiam thei dingin i chan ding chiat un mal ei sawmpiak hen lang. Pathian kiang ah kipâkthu genna pauchapna hun hung mang ka. Aw lopi pen, Hallelujah, pâktak Pathian Lalpa, ka kipâk e. Ka pauchapna tinglo nangma'n lei ngaithâk piak a, la mi thiangthote kiang ah la gen nuam, keima mangcha la hung gen zo tâk ziakin, lopina chawina zosia nangma pia'n la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Nang â dingin ka ginum zo sek pua a, ka la basam u, ka la chau kha sek u, ka la ngui kha sek u, nangma doi gual in a hinkhua ka mang thei sek pua, himaleh hepina'n kamau lei pui a, tuzan hun ah nangma hopina ka chan kit ziak un leh a vêl in la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Theitawp sua la nungzui la, la na sêm dingin la thu nangma'n ei pawl ei malsawm chiat dingin ka hukdampa ka Lalpa Jesu min in la panpina ka hun don ahi. Amen. Conductor khut in hun ka pe kit e, kipâk e. Pathian thu in ngaitha zo ta, tu'in hun doikhop lam leu tan tin, hun khâkna, kipâk thugenna leh hun khâkna leh thingpi latna ti leh hun tawp um ding ahi. Zia masang ah chun tuni thawlawm hung lut dan, sawm ah khat, lakh khat sîng ni sâng nga sawmli le nga, zingkâl thawlawm 5140, nitâk thawlawm 3700 cheng 10, mission account a 8654, WCO account a 5540, YCO account a 700, building account a 49850, birthday maicham 500, a kigawm ah 199,139, zia chu tuni thawlawm hung lut dan ahi. Tu'hin hun doikhop i tau ding i tau a, tu'in kipâk thugenna leh hun khâkna leh thingpi latna a mangtu ding ama hun i pedok tau ahi. Kana khua mo lopna a chai lam in a thum deu deu gual in ka lungthim a hung lang a, ti chu dan hung gendok ing ka tin. Tu chung ah hin khanglaite leh localte program siam a thiam ma ma ua, a ziak chu lekha pêk mawk mang lo in, a langkhat in Children Day ahi, a langkhat hin Pentecost Day khat i choi leh kigawm zing thei hi. Localte tawh khanglaite hi program siam thiam ma ma zing u. Ziak ah chun program siamtute chung in local min kipâk thu ka hung puang masa ahi. Tu chung ah hin khanglaite guanggalna hi i vak mu chun kipâk um tak mai ahi. A ziak chu tu chung khanglaite program siamna ah hin Pathian pâkna chawihoi bep hilo in, thugentu hi zingkâl nitâk hi a la lemnau dungzui in, thugentu gun tak mai, mi tawm ngai, mi fel tak mai hi Pathian in a lungthim a thu a gen hi ding kilawm ka sa. Ziak ah chun, khanglai coordinator hi tuni Pentecost leh Children Day mang dingin khanglaite a la lemna hi i ngaitua in kipak um ka sa. Chun, Children Day a hin chu a poimaw kha, a masapen ka va gen gual ah khan program siam hi thiam ka sa ma ma ing. A ziak chu thilpiak a hin mi zosia kipak kim thei dingin a hung lemtuak thei u. Thilpiak a hin, prize sâng ding dawlte hoi tak in masang lai i chia gual lo deu khat a hung siamtuak u. Prize sâng dingte haw zosia hoi tak in a neu lam sia hung gawngtuak u. A lian lam sia hi in ma lam in ice cream a nêksak u. A bawn u kibang suak dingin a sâng le kipak, a sâng lo le kipak, a hung guantuak thiam uh hi khanglaite a thiam ui ti hi i va gen sawn kit hen la. Chun, zia prize hi a sâng ni dawlte'n sâng ding himaleh le, a sâng theilo nausen neitua zosia leng in changkim chiat dingin a hung siam ahi. Prize sâng tau hen ang, ahileh nausen dawlte piak lo ding hung suak taleh, nute lungthim kha a nat ni khat hileng hung pawt thei dam dang khat um ahi. Zia zosia leh nute hin zia naupang neusen bangma hetlo dingpi kha nute'n hung lâkpi kha nute kipâkna a sâng hi. Zia a kipâknau kha khanglaite sung in a um hi ti hi mudok in a um ahi. Ziaziak ah chun, nute hi ua, chun naupang juniorte a sâng ni lo zosia'n hung sâng ti tâk lo in, i prize uh hi, i hung siamte haw zosia â ding le hung hawk lian in, chun a vai nung ah khan, dan ka gen gual ah khan, a chaina lam in a thum deu deu ti gual khan, i hung siamte zosia kha leng an a chang suak thei fial dingin a hung dem guat dan hi, guanggal a thiam ui ti ahi chu. A chai lam i kuama phun le chiak umlo in, i leng ua chang suak fial ding ah, zia program hin, Children Day a hin thilpiak hi chang suak fial um ziak un, zia kipâkna chu Pathian leh khanglaite chung in a kilang ahi ti i mu ziakin khanglaite chung a vêl kipâk thu i va gen sawn ahi. Chun, Pathian chawihoina, i program ni bik a hin kuama kilep dual umlo ah, a thul le um diak lo ah, amau ni bikna a hin a hun poimaw chet hoi tak ah hung lo theitute zosia chung in le kipâk thu i va gen uhi. Pathian chawihoina kiti hi lunggil tak satute kha a salote kha le a kilim. Ziaziak ah chun la satute kha leng an, hoi tak in, lunggil tak in a hung sa thei u. Pathian pâk la chawihoina chung in hoi tak in Pathian lim tak mai Pathian pâkna a hung present thei ziak un leng an, amau sung in kochuamte sung kipâk thu ka va puan sawm kit ngen ahi. Chun, Pentecost ni a hin mi zosia hukdam a channa ni, zia thu leh la program ah chang dingtute leh program ah lua dingtute zosia haw'n leng an, hoi tak in Pathian biak leh chawihoina i kawm ah a hung luatute zosia chung kipâk thu gen uhi. Tuni sûn leh nitâk a hin chu mipi hi i vak et leh lungdam a um a. Bang ziakin em ti leh, Pathian thu hing gen hi a ngaitute zosia hin hoi tak in buangsan lo in, dâk chit chet ah Pathian thu i et i ngaithâk ah chun a gentu le a tha a nuam a. Ziaziak ah chun a gentu kha leng an a lungthim a kihong a. Ei tak chuleh mipi haw hin ka thugen hi a ngai thei ui, ka thugen hi tawh a kizawn thei hi ti kha thugentu'n leh a he thei. Tuni tâk hin leng an zia gual ah chun mipi ka et leh kihong tak mai in, Pathian chanchinpha thu hi a la thei ui ti ka mu thei ziakin leng an a hung taikhawm mipite chung in local sim kipâk thu ka puang sawn ahi. Chun, i thugentu hi a fel a, a neu vang ah hin a a lungthim a nel a lian hi. Ziaziak a chun khanglai â ding le, naupang â ding le, nute â ding le bangkim zosia hawp suak ah ei gen fel thei kipâk um a, chun kipâk chu gen sawm kit mai ahi. Chun, tuipi chung khan len septu khan len a se ahi chu. Ama rui leh, zia nga a mat kha a thi tei tei di tina hi. Ahileh Pathian chanchinpha len sena a man a kimang khatute zosia hi tai tak leh va tak netu ta a chun, bangtik lai leng an, thamuanna chau ngailo, Khrista â ding hing zing hi ti chu i mu nuam ahi. Tuni hi leng an, Pathian chanchinpha len septute, a la man khatute zosia kha a hinnau kha lamdang ding hi siam phat um de hi ti i gen nuam ahi. Ziaziak a chun Pathian chanchinpha kipâk tak ei genpiak, hun bik a le phat kit leh poimaw leh ko kit thei, kisa zingsa ei umpiaktu coordinator i nei ziak un a chung in a gen kipâk thu va gen sawm ahi. Ziaziak a chun kipâk thu bep gen hilo in, a gari a hungna, a thau man bêk piak ding ti hi local te'n a hung guanggal ua, zia hung pia ing ka tin, ka hun chaina le hung hi mai ding ahi. Ahile, thiamlo kawm ah i vak gen chu, i cheng chun gen khial, Pathian in ngaidam i gen chu leng Lalpa'n a thun ei malsawm piak ta aw. I leng awn ding i ti hun pauchapna ka ding suak mai ta. La chate â ding nang a la kihong a, la chate la pha, la chate â dingin la hinna la pia. Lalpa'n ka lungthim, ka hinnau hi kipâk thei zel thei dingin, ka programte, ka guanggalte haw zosia hi lekha sung ah pentui zik himaleh le, lei malsawm piak lo ahi chun a thawn hi thei ding ahi. Ziaziak a chun lei malsawm piak hi ti kichian tak ka mu ziak un le la kiang kipâk thu ka gen hi. Lei malsawm piakna sung in Lalpa'n a len kipat neu tiang ah kipâk thei zel thei ding ah, la malsawmna ka donte haw chung in a vêl la kiang kipâk thu gen kit ngen uhi. Naupang ni ahi, Pentecost ahi. Lalpa'n hun bik ni ni â ding hi tuni ni khat hin mang zo thei ta, amau lei puipiakna jal la kiang kipâk thu gen uhi. Sûn hun ah naupangte thu leh la chanchinpha thugentu'n hoi tak a gil tak mai in ei gen piak a, nitâk lam hun in nu leh pate'n Khrista nei ah kihon ding dan, Khrista nei ah kipumpiak ding dan, Khrista nang ka nei leh ka hinna pumpi zosia nang â hi. Ziaziak a chun ka hinna Khrista la chawksa hi, nei zosia leh nang â hi. Lalpa'n ka hinna pumpi hi nang â hi ti thei zel thei dingin, kihong to zel thei ding la malsawmnate ei donsak ding la panpina ka don kit hi. Mihing ka hi ziak a sukkhial thei, bawlkhial thei tampi um thei ahi. Ziak a chun ka sukkhialna, ka bawlkhialna kha um chu lungsiat in la ngaidamna ka hun don ahi. Lalpa'n tu hin u kikhen ing ka tiu in, local te'n, aw, Pentecost ni kipâk etsakna leh thugentu kipâkpi lop theina in thingpi awm in sa ei koipiak zo tau ahi. A dawntute zosia'n taksa leh thagau â ding damna, hisiannate, khalna, malsawmna thak, lungthim kipâkna, taksa â ding a hâtna ka chan thei dingin nang in ei hetpi, ei malsawm piak ding la khut in ka hung kolsak ahi. Mihing ka hi ziak a Lalpa hung kikhen in ka tiu in, Lalpa, zing khua hung vâk intin, ka theina dan chan hung kalsuan in siam ding ka hi ua. Zawna hileh buaina um lo ah, taksa damna hisianna pha tawh, Lalpa la biakbûk ka saknau hin leng an hoi tak mai Lalpa lunggil tak ah maban son to zel theina hinna ka nei thei ding un, la Thagau Thiangtho nang in ei pawl ei umpi chiat dingin tin, zaw zosia ka Lalpa doi tak Jesu min ka don ahi.